Anhte a salang kaba, doi pyi sa, anhte tsinyam komiti a ningbaw rai nga ai salang kaba doi pyi sa hku na, maigan du ai myu sha ni hpe tsinyam hte seng na sang lam dan ra ai lam ni, galaw nga ai lam, ra ai lam ni, galaw taw nga ai lam ni hpe yawng chye na lam du sang lam dan yu yang, salang kaba hku na lai mi sang lam dan ra ri. Grai chyeju kaba sai. Ya, anhte KIO hte Myen asuya gaw lai wa sai ten shaning 17 ning simsa lam la ai. Dai gaw anhte buga ni hpe gaw shawt bungli ni anhte ran ring ai hku nna galaw ai hte, ase masa rai nga lu ai aten, kadaw hta 2011 ning, June shata 9 ya shani, Myen hpyen kaw nna anhte tinang hpyen dap hpe dap ba masum, dap dung 15, hpyen hkrung kaji hkum sen dap hpe wa htingga bai kaw nna, majan bai hpang wa ai. Majan byin sai hte gaw, majan byin ai ginra na mung shawa ni, sanggang mung shawa ni gaw, June shata 9 ya shani kaw nna hpyen hprawng tsinyam masha byin tai mau sai. Dai gaw matut manoi ndai majan ni, dan mada byin wa ai majaw, Manmaw, Myitkyina, Mawdawlam, Mayan kaw na mung shawa ni, June shata 17 ya kaw nna, hpyen hprawng masha tai wa hte anhte Jarit Mayan, Laiza ginra de, hpyen yen hku nna mung shawa ni du bang wa ai. Dai majaw anhte komiti kaw nna hpyen yen masha ni hpe nga shara hkap madun ai, malu masha hkap lajang ya ai, dai kaw nna, hpang e gaw anhte hpyen yen dabang hpe, ndai June shata htum wa maga kaw nna, Jeyang, Hkunlumyang hpyen yen dabang hpe anhte hpaw wa ai. Dai kaw nna ya hpyen du hkra gaw anhte Laiza grup yin kaw gaw, hpyen yen, mung shawa, mun 4 jan, mun 2 nga daram, dai kaw du taw nga ai. Bai kaga ginra hku nna mung ndai, 2011 ning November shata, October shata daram hta majan sharang hkup sawng wa ai majaw, Sadung ginra de hpyen yen mung shawa law mat wa ai, ndai Sinpraw ginwang ginjaw, Sinlung Bum ginwang daw, Loi Je grup yin hpan e hpyen yen masha law mat wa ai, Manwing maga de, November shata kaw nna hpyen yen masha law mat wa ai. Hpe ning re ai ten hta ya, anhte hpyen yen mung shawa ni gaw Jarit Mayan kaw ai, hpyen yen dabang law law hte nkau mi Miwa mung, Shweli nang tau hkran de, Miwa mung kata kaw hpyen yen dabang kru, Loi Je, Makau La Yin kaw hpyen yen dabang langai rai nna, Miwa mung hkran rap nna mung hpyen yen taw nga sai. Rai gaw ya, 2012 ning April shata htum wa maga kaw nna pang wa maga de majan bai byin wa ai. Rau May shata hta, May shata 10 a jan kaw nna gaw, Hpare hpyen yen dabang bai byin wa ai. Rai majaw, dai de mung ya anhte mung shawa hpyen yen masha ni, law law rai na bai du mat wa. Ya ten du hkra rai yang, anhte a hpyen yen mung shawa KIO ginra, up hkang ginra gaw, mun 5300 jan du nna, Myen asuya up hkang ai Myitkyina, Waimaw, Mungyin, Manmaw, Mungmawk, Manje, Shwigu ndai kata de na mahkra bai rai yang gaw, mun 2600 jan du taw nga ai. Loi yawng hpawng gaw, anhte Wunpawng amyu sha ni ya ten hta hpyen yen tsinyam masha hku nna, mun 8000 de du nga sai re. Dai ning re ai, hpyen yen mung shawa ni hpe anhte KIO ginjaw kaw nna mung, ra ai ja gumhpraw shaw, hpyen yen masha ni hpe matsan dum karum la mayu ai maigan de na grau nna Hkristan nawku hpung masha ni, Hkristan n re ai anhte hpe tsawra matsan dum karum mayu ai ni, tinggyeng hku nna mung karum tum, ja gumhpraw malu masha arung arai hku nna karum tum nga ai hte, ya ten du hkra gaw anhte hpyen yen mung shawa ni hpe mai byin ai hku na lu na sha na, nga shara, hkamja lam, lakap aji jawng ni hpe mai byin ai hku na, na galaw, hparan ai lam ai. Rai timung, ndai hpyen yen masha grai law ai ni a matu, ten tup ngu na hta gaw anhte myit ku ba ra ai, malu masha dingyang lu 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 sha na hte ra ai lam hpe hparan ai na matu ndai gaw bungli kaba re. Dai majaw anhte mung shawa ni mung kan gaw bungli hpang n galaw lu sai, shang gumhpraw tam lam n nga sai, hpyen yen dabang hpe sha machyu nna nga ra ai re majaw gaw, dinghku kata kaw kaji kajaw le lang na, bai jawng nga ni hpe jawng lung ai, hpan e mung, ja gumhpraw ni ra re majaw, hpyen yen masha ni yak hkak ai lam gaw law law rai mat wa. Rai timung, dai ni 2012-13 jawng lung ladaw hta gaw, KIO Ginjaw Komiti kaw nna, ndai mung shawa ni jawng lung ai ni hpe jawng kaw gumhpraw kaga mi n hta sha, ra ai hpe nang shanglawt asuya kaw nna hparan ya na, ngu nna karum madi shadaw ai hte, ndai shinggan na karum madi shadaw lam law law hku nna, jawng ni hpe mung anhte mai byin ai hku nna, hpaw rai nna, jawng ma ni hpe hpaji lam n dum hkrup hkra mung gaw, anhte shagu na ten re. Re majaw gaw, ndai zawn re ai hpyen yen masha ni a yak hkak ai ra kadawn nga karum tum lam gaw, anhte mungkan kaw nna jawng karum madi shadaw ai lam, shinggan kaw nna n-gun dat lawm ai lam sha n rai yang gaw, ten galu hta anhte a mung shawa hpyen yen tsin-yam masha ni a maru mayak gaw grau nna, law wa na hpe, grai tsang ai lam ni nga ai. Dai na ya ten hta laklai hku byin ai gaw, ndai, Pang wa kaw na hpyen hprawng masha Lasaw Kahtawng 17 ni, Miwa ga kata Den Htang ngu ai kaw shanhte wa hkawm ai. Dai hpe ya, 24 ya shani kaw nna gaw Pang wa de wa nga ra ai, ngu nna, Zuphpawng Tingyin Hpung ni kaw nna sa htaw la ai. Dai hpe, dai kaw nga ni hpe gaw Miwa asuya ni karum jaw na, lani mi, maren langai mi, n-gu kawng lahkawng, si mai gumhpraw, Miwa gumhpraw yuan lahkawng hku masat jaw na ngu nna, sa woi la gaw, 500 jan re ai. Dai na hpyen yen masha yawng gaw 2000 jan re, ya 500 jan gaw, ndai, July 24, 25 hta htaw la sai. Jan gaw, mani gaw, dai Lasaw dai ni, 1011 masha 800 jan gaw, mi na shanhte a buga dingsa rai nga Miwa ga, Nu Kyang ngu ai de bai nhtang mat wa sai lam ni na, dai langai, laklai lam pyi. Dai na ndai Miwa mung kata Ruili ginwang, Nang Tau ginra kaw hpyen yen dabang kru nga, ndai kaw na ni hpe gaw Miwa asuya hku nna nga ahkang n jaw ai, gawt ai majaw, shata mi laman hta, tinang shara de bai nhtang wa na hku nna Miwa asuya tsun shadut ai majaw, ndai mung shawa 6000 jan hpe tinang ginra de bai htawt sit la na matu, ndai mung anhte matu grai myit ku myit ba lam rai nga ai. Kanang ta hta, hkawm sa hkawm wa yak hkak ai, bai nga shara ginsum dum nta galaw na matu, madi manya ngan aya ahkak ai hte ja gumhpraw law law ra kadawn wa na lam ni rai re majaw, ndai gaw anhte hpyen yen kawmti hku nna, ya ten hta myit ku myit ba ai lam ni re, dai majaw ning re lam ni hpe, maigan de, shinggan de nga ai Wunpawng amyu masha ni mung chye na, myit tau ya hte, ning rai na yak hkak nga ai ni a lam hpe, lam shagu hku nna hpaji jaw, lam shagu hku nna, ndai tsun shaga mai ai mahkrun masa hku nna mung, tsun shaga lawng, ja gumhpraw arawng arai hku nna mung, matut karum madi shadaw rai na matu, myit mada let, ndai hte, tang du dat ai, grai chyeju kau sai. Hpang jahtum hku na, salang kaba hpyen yen tsin-yam masha langai mi a lusha shadik gade ang ai nga hpe, lani mi na lusha shadik gade ang ai nga hpe naw, hpang jahtum hku na sa lang dat ai. Ndai gaw anhte komiti kaw nna gaw, ra ai ngu nna anhte jawm galaw wa yu. Ya n-gu gaw lani mi, rai ngai ni kawp hkawng ngu dai rai sai le. Dai yawng si mai gumhpraw, Myen gumhpraw lani mi 200 lu jaw hkra ngu nna, rai timung, Dai gaw anhte tsun da ai sha e, dai yang gaw, ndai kaga mi lu jaw lam n nga ai. Si mai gumhpraw gaw anhte kaga mi n lu jaw ai. Karum tum jaw ai ni, sau ni, si maw si mai ni du jang, dai hpe anhte pa garan jaw ai hta jan nna, hpyen yen masha ni hpe anhte si mai gumhpraw kaga n lu jaw ai. Bai lam mi ya anhte ndai hpyen yen jawng ni kaw e, Laiza, Mai Ja Yang, Ba Zup, Mung Ding Pa, Nam Ling Pa, ndai kaw hpyen yen jawng ma ni hpe bawda hpun nna, bawda hpaw nna shalun ra lam ni nga ai. Ya nang anhte Laiza kaw gaw bawda masum hpaw da ai, ndai Wa Jau a sasana wang kaw, jawng num jawng la 50 jan hkawm nna nga shangun rai nna, ndai shinggan de e lasha bawda san ngu nna, ya 60, 70 jan sai la bawda. Dai numsha bawda san di nna hpaw ai dai kaw gaw, numsha ni 96. Ndai Mai Ja Yang kaw, bawda ma 500 jan, dai yang, Nba Zup kaw 200 jan, lera ndai Mung Ding Pa, Nam Ling Pa ngu kaw mung 200 jan jan nga ai. Dai yang wa anhte ya ndai kaw gaw, bawda ma ni hpe myit ni mi si mai gumhpraw lam 300 hkru nna ya anhte dai hku hpran jaw lam ni nga ai. Anhte gaw jawng ma ni hte seng lam ni. Dai rai gaw, hpyen yen tsin yam langai mi hpe lu jaw sha na matu gaw, lani mi hta ang ai gumhpraw gaw, Miwa gumhpraw gade ram ang wa na kun, rai langai mi hpe jaw sha na matu. Dai gaw anhte sawn tawn da lam ni gaw nga ai, rai timung, ja gumhpraw n nga ai re ai majaw, anhte n jaw lu lu i. Re ai majaw, ni mi, rai nga ni, hkoi hkawng nga timung, anhte ndai masha jahpan hku nna taw la mai nga sai lu i. Mun 6 jan, masha mun 6 jan rai nga re ai majaw, ndai ni. Miwa gumhpraw hkoi hkawng rai na hku rai nga i? Anhte ndai Myen gumhpraw 200 masat yu ga, nnan daw anhte lu jaw ai, rai timung, hpang e anhte n lu jaw. Grai chyeju kaba sai, salang kaba, doi pyi sa grai chyeju kaba sai.